Ma Eraldo dove xeo? Diteme una cosa, ma ditemi la verità, eh. Ma queste barche, che sono fatte davvero come tre secoli fa? Xe rivà l'ordine. Bisogna far presto per el ben de l'Italia e de tuti noialtri. Piasale Roma, Tore Almagri, ma par ndare dove? A Roma! Ma ti sito drio atuare el piano K? Sito Eraldo, ti? Sì, chi ti xe? Ah, so Mirko, el novo segretario del partito del Castel. Ma tuta sta roba qua, quanti schei costia? 4 miliardi de euro, un euro in più né in manco. Mi miracoli go fato, eh? Sì. Sentite come canta la bambina. La Festa de l'Unità xe l'unico posto dove che se pol magnare costine che ga un sapor de libertà. Ciò, vien co nialtri fin Roma. A vegno. Che ti entri nea storia. Un obiettivo che ha un valore universale, che si chiama uguaglianza. Ma anche tu scaldi il cuore come il mio Berlinguer. Queste xe Fonderie Riunite de Modena. Ma Nevio, varda quante bandiere rose. Auguri, ragazzi, per la vostra lotta. Grazie. Andiamo. Qui non ci sono né Partito Comunista né sindacato. Ci hanno ridotto che pezza al culo. Guarda, io a 70 anni ancora devo lavorare. Ma ti me ga portà in Vaticano? A go da ndare a Boteghe Oscure, mi. I sarà tre profughi. Come tre profughi? Alto là, chi va là? Fermi o se no sparo! E applica gli ordini. Ma difatti, ma chi sarà soto gli atti?